marhite-hite guarni debata ama, dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi porbadiana tumopa langit dota noon. Amin. Songonon do didok Tuhan Jehovah, jona ahu jal alusaku ma ibana, saidong anakku do ibana jupa hagogotan, paluauku do ibana jala marmulia, ibana bahenokku. Saya pamahapokku do ibana sarimatua, martua do nahundul di pangondingan nina tumimbuli, jalanamian di linggoman ni pargogo nasohatu dosan. Namandok tu Jehovah, haporusaku, jala partano bataku, debatakku, marhaposan tuho doahu. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale amanami para sirohana sumurung, debatani hatu aon nami, huingot hami do di akka arion panaonon dohot hamamateni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul marohanami jala parbadiai, mamikiri sude na tinaon nai. Patandahon ma tuhami dosa nami, asa diarsakon rohanami, asa hupopomi hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami. Jala asa hupasaut hami lomoni rohanina manobus hami. Asa martua hami marhite siani rodi saleleng-lelengna. Sai patu pamai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak haholongani roham. Amin. Tangihon hamu mapatik nedebata, sian pesalmen 105 ayat 4. Sisiri hamu ma Jehovah dohot hagogo enai, toktong ma lului hamu bohina. Atong martang yang mahita mangidogogo, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Haleluya.
tatopoti ma dosa ta. Ale Tuhan debata pargogona suhatu dosan, para si rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nadangolon, roh tujoloni habangsa habadionmi, manopoti jala mengangguk kon dosa nami, matsai jot-jot huarsai hami ho marhitete pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami narwai, dang hu haholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubayan hami. Dibaheni, tamadori masanmu, jala uhumanmu hami tuhamatean, saleleng nileleng nai. Alai, nama porus dohami nuaing, tu asini roham nagodangi. Mangidosian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami, paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham si pangulu hami, dohot alani guarmun nabadiai. Ale Tuhan, sai asima roham di hami, halak nadangolon. Amin. Tabege ma hata baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim na songoni, na hundul siamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni, tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna, akana sandok ro tu debata, marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana toktong, asa ditangyak kon nasida, hasangapon ma di debata nagijang. Amin. Tabege mahata di debata turpuk epistel niari mingguon, sian Roma 5 ayat 12 satro di 10 pita. Roma 5 ayat 12 satro di 10 pitu, tajahama marsikat soring. Dibaheni songon nabongot dosai tu portibion, marhite sian sada halak jala marhite te dosai roh hamatean, songoni sahat hamatani tu saluhut jolma, ala sude nasida mardosa.
di pertibion hian do dosa nang andorang sorong bemati alai itu dosa ia sorong. Alai nunga manggom-gomi hamatiani olat nisi Adam satro disi Musa nang sodos pardosaon nasida tu pangalosi nisi Adam suman-sumanan ni nanaing roi Alai dada ia si lehon-lehoni asing dosian nabi naheni nasahalak namar dosai ai dihorhon uhum nasian nasahalakido uhum hamagoan alaihi norhon ni bahasa ido dipitori torop pangalosi. Ima sahatna martua doakan atu mangeon hatani dibata jalanom peopsa amin. Tahati dokon maha porsiautai songona hintai tindakon di dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna sohatu dosan natumo palangit do tanah au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana dituboni si Maria nagabe-gabean sianton di purbadia andorang sahabutuhan ido tuhata natumo nabernit di pangunon silatus nama tetar pajal do ibana di hautinor silam natuat tuban watoru dung ditanon namulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamu di bata Jehovah amanai pargutuna sohatu dosani disima ibana pai mamulak soko tutanoon mangu mihal namanya namate
au porsia dikondi purbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihase saani dosa, dohot dihatai namando, mulak mul sokot daging halak naung mate, dohot dengan sora sudah. Amin. Shalom, horas madhita sasudena. Hujahame majo piga siatik ting di perdalanan ni hurata di bagas samingguon. Perjolo topik ni mingguta sadarion Allah sumber kasih karunia debata haroroan ni pasu-pasu. Nah berikutnya persembah menang pilihan sadarion tapapungudo sada amplop tu altara dung saya jamita persembahan tu huria pembangunan dan pusat HKBP persembahan pusat di Leon Nawarboho untuk kategorial sekolah minggu persembahan pusat nomor 4 registrasi manang pendataan ulang jemaat sesuai keputusan rapat huria mulai Minggu 12 Februari 2020 1 April 2020 parhalado patupahon registrasi pendataan ulang anggota jemaat. Jadi itu kita ganup di jaloma lembar registrasi tu situana B manang boy langsung tu konsistori. Nomor 5 ibadah pangapulion sadarion Minggu 26 Februari 2020 dung sidong kebaktian pukul 10 sada di Patupa Huriata do ibadah pangupulion tu Fabiola Boris Lotonga do Devita Boris Lotonga alanong Jumolo inang pangitubu Nyonya Ani Rohana Boris Situmorang piga Arina Salpu sian sektor sada 2 RAAP ibadah pangupulion di Patupa di Garijaon. Nomor 7 Jemaat Napida sadarion mulai sadarion Minggu 26 Februari 2020 nunga pida ruasta Nyonya Kristiati Borudamanik sian komplek Permata Kopo sektor Pitu Walu Sapul 2 Mabansel Tim sian HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah tu Gereja GBI Lewi Mitra 10 Jalan Cibubur Cilengsi Bogor. Nah berikutnya nomor 8 hari ulang tahun HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah Pasapul 2 Hon. Panitia pesta syukuran ulang tahun Pasapul 2 Hon HKBP Bandung Reformanda Patupahon piga-piga kegiatan. Pada Jolo ima dari Senin 6 Maret 2020 pukul 10 siawib. Taingot ma 10 siawib gereja Patupahon ibadah kebaktian syukur hari ulang tahun HKBP Reformanda Pasapul 2 Hon. Sudah dihita ruas diudang asado tu ibadah on. Nah berikutnya hari Minggu 12 Maret 2020 ditiki kebaktian di Patupado perjamuan kudus khusus perjamuan kudus. Jala khusus tu kebaktian pukul 10 sada di Patupado pemberian sel tu jemaat naung memasuki umur 70 tahun. Nah berikutnya hari Minggu 10 Maret 2020 ima puncak perayaan ulang tahun. Jadi ibadah holan sehali do di Patupa ima pukul siawib. Taingot bema sehali kebaktian ima pukul siawib. Jaladung sidung kebaktian dong sidong pembacaan wartaon adong do panorangion sian panitia hut Pasapul Daun ni Gereja Reformanda. Jala di hari Senin sogot 27 Februari pukul 10 wib di konsistori gereja di Patupado rapat persiapan ulang tahun 12. Sudah panitia Robe Mahita mengikuti pertemuan on.
Nomor sia pertanyaan sektor Tajaha Bema, sektor RAP, Dago, Pajajaran, Napatu Pahon, ibadah pertanyaan. Taida majamna, jala di dia ingananna, adong do di warta jemaat. Nomor 10 tulu Badan Pembangunan Gereja, taida ma kegiatanna di warta jemaat, nang 14 renungan Simon, nah setiap hari Kamis di Patupa, tajama secara detail di sini. 10 ucapan selamat ulang tahun. Parhalado HKBP Bandung Reformanda Madok selamat ulang tahun tu sude ruas na marulang tahun sian 20 sampai 26 Februari 2020. Adong sian tonga-tonga tanah tongon berulang tahun, adong dovida nakin piga-piga. Jong-jong mahamu. Hatan itu hata tuna berulang tahun di dogma songonon. Pardenggan basa do Jahoba tau partano batoa di ari hagogoton. Jala detada do akana marha porusa tuibana. Rakma hitama do selamat ulang tahun. Hudul mainang. Parhepeng umma di bagas saminggu pardalanan ni huriata hitapa pungudo total 21 juta 520.640 rupiah. Tu huria mai 6 juta 152.524 rupiah. Tu sentralisasi mai 8 juta 557.252. Tu pembangunan 883.824.000, tu aka odeng 5.156.000. Tu hamu damang dainang moladong na hurang sian angka penulisan persembahan manang ucapan syukur, manang alamat, manang gorna manglehon, redro hami memperbaiki warta jematon di minggu naingro. Dilematiki tu panitia mangalehon panurangion. Maulate tu paralado, maulate tu amak badita, nama ngaletik dihami, sen seki acara panitia hari ulang tahun Reformanda yang ke-12. Tabiring maju tayangan saotokin.
amanginang ngatabereng progres ni pembangunan renovasi ruang sekolah minggu dohot ruang basement. Jadi tatangnya koma asa tumibu selesai renovasi asa mulai bulan April masuk kita jam 10 ibadah. Jadi sekolah minggu masih non kita mah tetap ison. Jadi so mudah-mudahan akan normal. Ima rencana nih huriata. Jadi molo dong sauti anon pengumuman mengenai dana unak pula tersongkot kita teh. Ate bu paling kok senari dah sutuk tersongkot tamu teh. Jadi Bapak Ibu sekalian, pertumbuhan gereja adalah kenaikan yang seimbang dalam kuantitas, kualitas dan kompleksitas. Gereja yang bertumbuh adalah adanya keseimbangan kuantitas, jumlah jemaat yang terus meningkat jumlahnya. Mulu tapi kiri naik alana tiap bulan siadong manian nalahir teh asa tambah anggota jemaat ta. Alana rata-rata mulu setahun siadong lu nalau. Jadi mulu dangadong menambah seka keluarga balas kurang mah ita. Alana na pindah na masuk pe sautik do. HP natarin di tikting keluar saya ada sadarion. Jadi tetangga kok mah teh keluarga muda asa boy tiap bulan manian adong telah lahir anak ini ate ima molo pertumbuhan secara kuantitas. Gereja yang bertumbuh apabila jemaatnya memahami bagaimana arti dan tujuan bergereja. Nah tabahas penon di ujungon, nah bagian kedua. Selain itu ada juga pertumbuhan pelayanan atau organisasi yang semakin berkembang oleh adanya pemuridan untuk penginjilan. Reformanda ngai bainon, kita sudah menginjili lewat radio yang disebut dengan Simeon. Tiap hari Kamis kita sudah mulai menginjili di luar, mudah-mudahan bertingkat menuju ke radio Indonesia musik. Maka timbul pertanyaan, ahado relevansi ini dana bagi pertumbuhan gereja. Dalam hal ini gereja memandang uang sebagai alat untuk mendukung kelancaran program kerja yang bersifat rutin dan non-rutin. Jadi dana sebuah komponen yang sangat berpengaruh dalam pertumbuhan sebuah gereja. Maka dalam ulang tahun Reformanda dibuatlah pesta ulang tahun HKP Reformanda di mana kita akan menghimpun dana. Adapun acara kita dalam ulang tahun tersebut, pertama janji iman sekarang kita bikin online mulai minggu naro tabama tertulisan berjanji saya dia do lianokku tutuhan dalam setahunon lawas pipudin non baru pesta amplop pada tanggal 19 kita akan pesta amplop dan berikutnya ada request lagu bintang tamu kita akan coba kita saksikan bintang tamu kita tanggal 19 Jawaban di atas kayu salib untuk menebus dosa kita. Betapa mulia hatinya. Jawaban dia. Oke. Ada yang memboto ahon, trio ambisi. Enggak maksinaga memang tur dihafal ala adong lagu kenangannya mangisi. Jadi ya rokap tong dulu sonari. Jadi panitia akan memberikan judul-judul lagu ada sebanyak 30 lagu yang akan dipilih masing-masing oleh jemaat. Lagu Nexian Dehon ini yang akan dinyanyikan oleh trio ambisi live nanti langsung di belakang di halaman gereja tanggal 19. Elim belum mangido lagu memang mana mang lulu hepengi dan gratis memang. Ikon adok sautik tertulis. Ale undang bilagu akalan siya undang bilagu di dia rokapia teh. Indah rencanamu mah teh akalan siya indah rencanamu masih yang kurang di dia rokapin non abe tong lui labung na tong ilulu ya. Ima rencana tanggal 10 siang. Roma kita sudi. Karena memang dari gereja tetangga kita
karena banyak informasi yang beredar, informasi sonari kan, kalau maleteng isa ngasah itu mereka akan datang rame-rame ke sini. Ale udah kok kami holam Manggarai ramu lang udang Manggarai ramu udang adong konsumsi niku. Ale molo jemaah atau konsumsi adong du sudah tenang mamu. Nak bisa Manggarai non lagui holam menikmati pe konsumsi datang. Ale tong do hebe tu konsumsi memang. Ate las marohatan no baru adong dope lomba kreasi lagu, lomba kreasi tari antar wek. Ya kena hobi-hobi berpucu-pucu na senam-senam tari-tari modern kita akan saksikan nanti dari wek masing-masing. Dan ada lagi dari tortor sekolah minggu. Anak-anak sekolah minggu do masa depan gereja ini kita libatkan semua supaya mereka memberikan kreasi tortor pada acara nanti. Jemolo tabere nakin napa dua hon gereja yang bertumbuh adalah apabila jemaatnya memahami bagaimana arti dan tujuan bergereja. Itulah secara kualitas. Terjauh buku ternyata untuk beribadah itu udah di situ dikatakan kalau saya tidak gereja saya nggak enak badannya. Kalau saya tidak gereja dang laku tuh tiga konon. Ang udang merminggu dang laku non, dang adong dapoton, dang adong semua tuau. Sudah tuau. Usaha bukti ternyata beribadahlah anugerah. Anugerah dalam arti berterima kasih kepada Tuhan. Mandok mau lihat ada kita Tuhan tu gereja roh tu gereja. Jadi dangadong be istilahnya dalam hal ini dangadong be mau sukun jolma. Biar do takebo hasil di gereja ai madah. Marsa doi ba sobiatusan tu dia jamita di paditai. Siapa tahu son habe ngalari tu jedu. Imana hujah hari buku. Ternyata salah. Ternyata di situ dikatakan bahwa beribadah itu berterima kasih kepada Tuhan, mempersembahkan apa yang pada saya persembahkan pada hari Minggu. Akhirnya ibadah itu, bergereja itu bukan menyenangkan hati saya, menyenangkan hati Tuhan. Las drohab Tuhan, nakin marminggu kita koreksi diri masing-masing. Dupe usaha mesti gawar dosa doa memang. Tikia dong 55-45. Terhona tu pusat lenoku 55%. Akhirnya kurangi ma durung-durukku. Akhirnya durung-durung saya kurangi. Duk pe usaha mesti bahasa gabe hurangi Tuhan. Tapi meloro Tuhan yan non. Bahu hurangi mo tu hotom sonate saminggon nang adong bedi hoda po menang ada ngulaw Tuhan. Kita do. Tapaula mamuse ati amu amanginang. Tapaula mamuse tujuan beribadah. Molo dang dinggan jamita di pedite dak persoal dite alana saya bergereja untuk berterima kasih kepada Tuhan. Apapun yang ada di gereja itu berterima kasih kepada Tuhan. Setiap minggu terus meta songon. Ale khusus tanggal 10 sia lambal gamat mulai ateta teh. Ucapan terima kasih tanggal 19 ini karena Tuhan memberikan ulang tahun yang panjang untuk Reformanda. 12 tahun. Disitulah kesempatan kita memberikan yang terbaik. Yang Tuhan berikan kepada kita taliam mak. Jadi durung-durung mesti tapaula ma alana adong do meng biasana nasao do hulen singgiro manason ado hadua mak di pesta huriau pasade masudien do di akhir tahun. Terpungu manason. Hape di hari tahun adong ma online on COD na. Berarti pa ama sudah itu sih. Yang jadi bilet tu gereja alana belanja online on. Jadi amu amang inang di bogasan sirep ni roha kami panitia mengido tuh kita sudah asa tabaima nasa terbaik kita menumbang tu pesta ulang tahun negeri Jawa dalam bentuk satu janji iman. Janji iman boy do sekaligus boy berkala baru aku muse pesta amplop taliama na terbaik patuluhon non nakin request lagu tabaima sudah itu sih las marohani Tuhan jadi mulak pesta sing gereja non las rohata kita mesti denggan ke pelayanan denggang son leader nakin denggang son leader kan nah denggang son leader las rohata jidang marsak beita mulak molosong ni dohita hirim marohata marsuguk manian hari Minggu asa pajupang doh Tuhan jadi mulai tema dihurata mulai tema dihurata botima.
Urang meriah do tepuk tangan majita selai. Tapahoma asa martanya kita. Mulia temadiho Tuhan, molo di hari sadarion di tabahoko di bagas ngulunami sada hari Minggu. Mulia temadiho Tuhan, molo bui hubulut cami sada Minggu. Mulia temadiho Tuhan, bui hami hipas marpungu museng di ingananon ruas ni reformanda. Mulia temadiho Tuhan, bui dope hubege hami hatami nalau di pasahat amang padita siaturi. Buka roha dot pikiran nami, asai gabe bohal nami no muli untuk madalani saminggu nanaing roh. Nang diobasot Tuhan, hubo kami dope di bagas tangyang nami, homa totong menjaga negara namion, memberkati pemerintah sian presidenna, satu jajaranna, satu pemerintah na terkecil. Padahal kami sian abad-abad, khususnya kondisi hujan narung senari Tuhan, asa dauma adong kebanjiran siak kami. Nang di bagas tangyangon Tuhan, hubo kami dope, ruas nami ima amang SR Sibarani nong masuk rumah sakit Sadarion, jala persiapan untuk sugut di operasi. Homa totong mapergugui nasida, madongani dokter nalau mengoperasi nasida, asa bui dengan tarpatupa mardalan operasi, jala hatop pulih, jala bui musena marpungu dohot hami. Nang di bagas tanyang nama Tuhan, tong dope hubo kami, inang nyonya resiombing berupa 1000, na tongon marsahit, song ninang dameria hutasoit naung pemulihan di rumah, nyonya esinaga baru tambah, rimosa dolok 1000, nyonya siturus baru tambun, nyonya hutoruk baru tobing, nyonya simbolon berupa 1000, nyonya nababan baru si hombing, nyonya siombing baru si majutak, amang simbolon, inang tapubolon baru samosir, amang di pakpahan, inang situan nyonya pakpahan baru tapubolon, amang aman ulang, inang nyonya si pahutar baru si topul, inang nyonya si murakir baru tapubolon, inang nyonya si tua CL situmorang baru pakpahan, inang nyonya Sregar baru Ari Tonang, inang nyonya situa Gultom baru Stopul, inang nyonya Uta Barat baru Sregar, amang Adolok 1000, inang nyonya Sinaga baru Siburian, inang nyonya Sinaga baru na 70, dongani nasida Tuhan selama nasida pemulihan di rumah. Jala secara khusus inang nyonya Sipautar Boris Topul na sedang dirawat di rumah sakit Dustira, homa totong mapergogoi inang namion, asa bui malum sian persahitonna. Songoni penang ruas nami na merindukan dakdanak, nang yanak kon nami asa tibu selesai kuliahna, jala molope dung sidung kuliahna, asa tibu dapat kerejo, jala molope nunga markerejo asa tibu dapat sirokap nitodina. Soni nang di HKBP Reformanda anak nami Timothy Sibolon asa boy tibu lancar berkomunikasi nasida. Nang akaremaja na poso perempuan ama dan khusus na lansia dongani ma aka orang tua nami Tuhan. Soni nang secara khusus hubah kami di bagas yang nami renovasi basement dot ruangan di lantai 2 khusus untuk yanak konami sekolah minggu. Jala rencana bulan Aprilon boy manasida berkebaktian khusus di renovasi basement na sedang tarapatupa. Homa tontong madongani ma pergogoi khususna panitia jala parkerejo na melakukan renovasi Tuhan. Songni nang di bagas tangyang nama Tuhan hubah kami dope
HKBP Lembang, dan HKBP Sumedang, dan merindukan tempat beribadah Tuhan, tangiho tang yang nasida Tuhan, na gano pare gano minggu, hubo kami tong di bagas tang nami, asa bu itu panasi di nasida, inganan permingguan. Nang di obaso Tuhan, amang padita syaturin alo pasahaton, hatami, pargugo yamang padita namion, na kami pe buka roha, dot pikiran nami, asa hatami, gabi bohal di hami, madalani saminggu perdalanan ni ngulu nami. Gurang nalau hupangido hami Tuhan, alai di botohode Tuhan, dia nadumenggan di hami. Terpuji maguarmu, sadarion sogot rodi saling lelingna. Haleluya. Amin. Dameni debatana sumurung sian salhukna roha, ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amin. Shalom madihita salhukna. So ni di hamuna akamanami nami ikuti live streaming sian utup ni Haki Bandung Reformanda hupasat hari matu hamuna selamat hari Minggu matotong di hamuna. Hudian itu hata naholongan masuk mahita tu minggu info kapit lapatanda juwon nama ahu jadi alusakku ma ibana. Turpuk jamita dihita di minggu sadarion ima siad dua Musa biddu tolu mamuka maisian ayat 15 sahat rodi tolu tapai hutihutma di bagasan rohat taganup. Alai ninna si Musa matu Jahuba molo sototong bohimi manguluhok kami unang nian tugihon hami nakok sianon. Aitung marhite sian ahama dapot tadaon pabua naung jupangan asini roha au maradupon ho ahu dohok paripemon damarhite sian nani donganammu hami mardalan pabua marhasrungan ahu dohok paripemon maradupon nasa bangso akka na di atas tanoon dunginin na Jehovah ma tu si Musa nang hataon na nidokmu odeng bahinok kudoy alanaung jupangan asini roha ho maradupon ahu jala ahu manadda ho pola rodi goar dungi nina si Musa ma ua pataridahom ma tuahu hamuliaumi alai nina Jehovah ma ahu pabuluson salhut hatuokku sia jolo ni bohim jala ahu majuhon goar ni Jehovah di hadapanmu na martalup ni roha do ahu sugot dihalak
naung tinalupan ni rohaku, jala na marasi roha doahu sugut, dihalak naung ni asian ni rohaku. Akuk ni didok Jahuba, daktar main ho anggotung marnida apala bohikon, ay dang tarbahen manang ise jolma hian marnida ahu laos mangulu ibana. Akup ni didok Jahuba idama adong sada hajongjongan mardonokon ahu iko disiho jongjong di atas dolok batu. Jadi dung mamulus hamuliauku bahenokku mahotu bagasan sadarigat ni dolok batui. Laos hukup ponokku tangaku tuho pai masalpu ahu mamulus. Iadung hupatai tangaku idaomu maahu siap pudi alai anggo apala bohikon dang jadi idaon ni manang ise ido nang sahatna. Di hamuna hurian itu hatta nani haholongan radohonon tuhita akka manginang dangadong ra na tumabo na duminggan molo nunga adong jaminan, adong na menjamin, ada yang membahagiakan hidup dan kehidupan kita, adong ngulu na memproteksi. Sebaliknya molo di bagasan ngulu na terancam, ngulutta. Bohado tarbaik kita do sonang akamang inang, imanuaing berengot nasian turpukon, bohado tutu molo nunga adong na membahagiakan na malihon sada jaminan di nguluta. Idonuaing na dipatakas di turbukot tuhita damang dayinang ima taringot tungulu na manguluhon bimbingan jaminan sian debata tu bangsoi. Ido molo taida di ayat di biddu tolu ayat sadai dungi Roma musehatan ni Jahuba tu simu salahomaho borat masyanon hodo bangso naung tinogihom muruar sian tano Misir lau tu inganan naung huarihot tu akka opum Abraham Ishak Jakob hudok tu hodo tu pinoparmu tanoi lehonoku sada percakapan antara Musa dan Allah ketika bagaimana Tuhan membimbing mereka keluar dari tanah Mesir, suatu perjanjian yang Tuhan akan berikan tanah Kanaan kepada leluhur bangsa Israel. Atong ima lasni roha di pardalanani bohado tutu di padang gurun di parhorsihan nama cai maol dia manuaing si ulau nami nunga di bereng si Musa akamang tujolo songo dia do anung hamaolon songo dia do nang akana nia do pandi ibana alani do takas di dok ibana tu Jawa molo soho na totong bohimi manguluhon, membimbing, mengirik-irik kami, daktar baik kami borhat, sianon alanido di patu jolo ibana nang Tuhani di tonga-tongani nguluna di kedekatan Musa kepada Tuhan yang membimbing nama nguluhon bangsoi ido lasni rohani nang si Musa di tonga-tongani ngulun bohado akaparipe bohado sude bangsoon ay marhasurungan do nasida sian akka bangso di tanoon Tuhan memilih umatnya bangsa Israel menjadi satu pilihan bangsa yang telah dipilih oleh Tuhan. Atong takas di si bohado di pataridahon Jahuba atau pataridahon ma hamuliamu lehom matuhami sada jaminan sada kepastian di tonga-tonga ni ngulunami alanido di dok Jahuba lehonokku mataluk ni roha sugot dihalak naung tinalupan ni rohaku jala masih roha au sugot dihalak naung ni asian ni rohaku. Tuhan memberikan suatu kasih karunia yang berlimpah di tengah-tengah umatnya bangsa Israel.
takas dilihon asini roha na terlubi di nasida ima mangida hamuliaon hasangapon ni debata buat tu pardana nasida manginang teidado di pardalanan namaon teidado dia katantangan di nguru nasida buhado akka bangso naing madopang nasida ketika juga mereka di situasi kondisi di namahuas Tuhan memberikan juga air. Ketika makan, ketika kelaparan, Tuhan memberikan makanan kepada mereka. Marhite manna, marhite lote atong debatado na manguluhon nasida, debatado na maliho jaminan lasni roha kebahagiaan di tonga-tonga ni pardalanan ni bangsoi atong asatakas gabelas ni roha hamuliaon ni Jahuba di nasida takas buhi ni Jahuba madongani nasida lapatan na molope so ado buhi karena Allah pencipta tidak bisa dilihat tetapi kita lihat amang inang marhite nang hamuliaon dihasangapon ni debata marhite akka ciptaan marhite akka gana-ganaan na takas dohot di akka nagigana Tuhani naong diciptahan Tuhani di tonga-tonga ni nanguluta ima sedalas ni roha, ima kasih karunia na takas di tonga-tonga ni bangsoi na tahida di tonga-tonga ni nguluna. Nuaing akamang inang songon topik ni mingguta di batado haroroan ni pasu-pasu Allah sumber kasih karunia. Odo nani ingot ni si Musa ala di batado haroroan ni pasu-pasu atong tusido di pasahat ibana ngulu ni bangsoi tusido ibana mendekat tusido ibana pasahaton asa di mata na manguluhon membimbing menjamin di tonga-tonga ni ngulu ni bangsoi di paripe ni bangsoi akamang inang nuaing buhado hita nuaing songon halak Kristen meneladani si Musa memimpin bangsa Israel berjalan memasuki tanah Kanaan. Bohado di pengembaraan nasida, bohado memasuki masa depan nasida yang mereka tidak ketahui. Songo dia dohita di tahun 2020 songo dia ka sura-sura ni akka namalo, dia ka teknokrat, akka teknologi, akka ekonom. Bohado di tahun 2020 tuluon dihita hurian itu hata bohado bangsoon dia kasura surai manang ganggu dohita manang mabiar dohita alai debata akamanginang pahoton hita songon kedekatan ni si Musa tu debata ikon hodo manguluhok kami ikon hodo membimbing kami atong dia tugas naborat dia ka keluarga, dia ke pelayanan, bangsa, dohok negara, dohok dia ke instansi, dia ke aktivitas ta, bohado, donota, homa debata menguluhok kami, homa debata membimbing kami, raima donota akamang inang di tonga-tonga ni situasi dohok kondisi nata adupi. Mula hita tu ede 474 sada ikut Yesus dodongaku sahalaku lilu do asa taida di ede nomor 16 di bata bain dongami lau mangula ulau omu adong di ede rohani ku tak dapat jalan sendiri. Jadi bohado hita mardongaton di bata di tonga-tonga ni nanguluta bohado nang tasal pui akamang inang di virus Covid. Siapa membuat kita menjadi kelabakang? Sudi purtibion, ganggu kelabakang gemetar di sudena na tahida di tonga-tonga ni nangulu taon. Bohado nuaing akamang inang di abad napa 20 sadahonon. Boha donot tadope manang debatado harorwani pasu-pasu, debatado na marmuduhon au, songon pengetahuan manang artifisial, intelijensi, kecerdasan buatan atau ilmu rekayasa pembuatan manusia mesin di kecerdasan, di simulasi kecerdasan yang dimiliki oleh manusia berpikir apakah masih ada Tuhan
di tonga-tonga ni nangulu adong dope naing debata di tonga-tonga ni nanguluon manang dohonot tabuhado haroruan ni pasu-pasu dope nang debata di tonga-tonga ni ngulukon manang songod dia dodohonon ni hitaon rupani di buku na diguriton homo deus jolma nunga gabe debata jumorbu muse madok nunga mate debata binahin ni jolma the death of God manang boy dohonota debata nang matua ima tabiring di tonga-tonga ni situasi do kondisi ni alani hamajuan ni zaman alani teknologi apakah masih hidup Tuhan manang debatado haroruan ni pasu-pasu manang adong dope debata di tonga-tonga ni partikianon sotung sala nang dihapor siyamu di akka ang ginami na poso bulong molope tibo di teknologi di era dehumanisasi saunari alai hapur siota madok tu debatado haroruan ni pasu-pasu di tonga-tonga ni nangulu taon debatado na tahapur siay di tonga-tonga ni ngulu taon debatado na marholong ni roha di tonga-tonga ni nangulu sahat nang tu partikianon songunak kaningan molosoho debata jahuba manguluhok kami daktar bahek kami asa borhat sian ingananon atong dipatujuloy banado nang Tuhani akka amang inang di tonga-tonga ni nangulu dohot hapur siyaon ni si Musa atong budo songoni sada cerita tu akka pasangan lansia ketika mereka dalam lanjut usia didok suami berkata kepada istrinya saat lupete tu rasa sayang Nina, kenapa kamu mau menikahi aku saat pekerjaanku tidak ada pada waktu itu? Ro inak tau madok Allahu haulongi ho, saya mengasihi kamu. Romuse suami berkata, kenapa di awal-awal perkawinan saya jahat, saya menghambur-hamburkan mata pencarian saya mabuk-mabukan sampai kepada juga saya bermain perempuan buhado nang nisi perasaanmu ro ina tau madok Allahu haulungi dohototong saya tetap mengasihi kamu ketika saya punya uang bagaimana sekarang dalam kehidupanku saya juga membeli segala sesuatunya. Buhado perasaan munang disi. Badohonoku tuho, saya tetap mengasihi kamu. Saya tetap mencintai kamu. Alanido, dido amat taima. Tahukah kamu, aku berubah. Aku mengubahkan saat ini karena bagaimana menyadarkan saya. Karena kamu tetap mencintai saya. Karena kamu tetap mengasihi saya di dalam kehidupan saya. Dan sampai saat ini, sampai masa tua kita, kamu tetap mendampingi saya. Atong sonima. Marhiti nang cerita nak kaneng ilustrasi i, buhado di bata makahulung hita. Buhado di turpuk epistel nak kaneng. Si Musa habobongot ni dosa na perjuli anggudang tuhamatian do dosa do hita jala di bagasan ikon hamatian uhum saliling-niling na alay mauliate ma ro Adam na paduahon Kristus mabuah kita sian sadahalak lau manglihon asini roha kasih karunia supaya kita diselamatkan kembali oleh Yesus dengan pembenaran kepada kita gabi di lehon pardingganan di dolok Golgata ima lasni rohata akamang inang atong nuaing di batado haroruan ni pasu-pasu di tonga-tonga ni nanguluta Allah sumber kasih karunia jadi nakaning akamang nunga di patorang sian panitia te macai ergek amat Thompson maddokiate ba saat nakaning ala memang edeni padita ala hai bagaimana di dia rokapi inai mana jadi tata hidup mana kan dia rokapi ya mang jadi menggugah hita ma akamang inaang buhado
di bata haruan ni pasu-pasu. Unang ganggu hita di si, di tengah-tengah ni nata pauli akka basement, do di tingkat duaon, do akan asing di akka piga-piga nuaing taringot tu akka sekolah minggu, akka manginang. Alani do unang ganggu hita, bahula nama bahu daong, bohama asalam meningkat di pelayanan ni HKB Bandung Reformanda tu akka skala protas ni sekolah minggu ati akka manginang. Jadi suatu ganggu hita nak kaningan song si Musa ulo kami bimbing kami ai hodo haroruan ni pasu-pasu atau unang ganggu huamang yang kita ragu gentar Tuhan adalah sumber kasih karunia songoni dohon nami dang mencapai mulut taringot tipe imanang dongon di nga parhalado di hitatih naong sentralisasi HKBP. Jadi sotong gabe tapar met akamang diaka natalihoni akka pilih tao doha mulai totalihong mayakamang. Asa nunga jajite itu di bata nunga ditotopon nang disentralisasi keuangan di bulan Oktober di 2022 salpu las maruhata. Molo pedesok kami mangudan waeng di Badungo balas maruhanami. Alay bohado kami di 27 nasalpu manguda di Hubang, di Parmonangan, di resort Parmonangan, ikum medalapat nang sia doh makubasi di hati hai di ari holang di padidion di namarulon nabadia maka tidak kon hapur siaon borat iba di hari Kamis Jumat Sabtu marhuria Sabtu Minggu marhuria mula muse sian sorkam tu tarutung siat tarutung muse ono 10 kilometer nai tu resort Parmonangan bamangudu dunian iba pasu-pasu itu hatai alai nuaing molo baruon molo di rapok padita, meruru aka padita sa Badungon, hiba 2-3 gaya ni par Badungo par Jakartaon, nang songnod do budi kuya namang. Jadi molorope ay dia doho padita siya turi mangulin na badi Parmonangan. Jadi masuk na sida mulu di Parmonangan iba saya songon na ibulu habu-habu mbak songon na rusma di rohana sida mga sonok yan. Aw itik kinajulotong. Jadi lapatan na alayanggo tutu di Parbalajon pinarhanalo mak hingot do bohado eme ido do pila tahun baik ko jomurod do pion baik ko ni taru tujuh ni padita ba jomurod do pion ba liano tutok ki gadisod do pion musena baci do di hati hai alai mangulu do disi lapatan na budo roha pangapianon bah tutu na roha ma alai ala di bata mangula do di nang di Parmonangan nuaing akamang bohado las di rohata mulu pe dibain nang HKP 55% odo perahu jami tahun ala nu ngarekomen niak kami parhala durupani babu hado dong notak kamanginang jadilah semaruhata banu ngados nuaing Parbalajoon songon au naung opat a doh dongaku na opat a di siatar manang di kisaran doh di nahumaliak ngados bah apa bedanya dengan saya di Bandung na rohama Bandung gadus sapena pajaloni doh akka dari di nalingling doh na di Porsia doh na di akka di Sipiongo di Sidepuan nung gadus be marhite golongan marhite lama kerja di tengah-tengah ni pakku basoni dah kadang be mangiburu kadang gabi gudang tumago mamudaki bah tubo na pasugit inadonga diba ra termasuk buido rasong kami ibadung mace gudang situ horon holalau tu son transport hola son uang parkir situ horon na macai arga hapi dus nuaing Parbalajoni alani anggo songunau pribadi kuah kamanginang tas dur haku disi alanunga hualami bohado di pengalamakku nai baru di 27 tahun nasalpu di resort Parmonangan na macai lingling na macai dau urah sahud doi alani tatu pahi makamang jadi di target tu pusat dokter dang budu pihak kamang sona tehrimi sona hinirim ni pusat dang dopena alani tatu pahi makamang unang gabe taolani diaka natalihoni akamang inang pos dorohanami di si ikon naung takasita di Bandung di Jawa Barat nang aka pulau Jawa idu dan gumudang laho mangalehon panupahion songo BPJS do akamang bantuan silang jadi saya di bantuan silang na tapasahat tu HKBP marhiti panupahion dia ka Parbalajon akamanginang jadi tung talihom mak kamanginang sian nasa rohata sian nasa gugutta laho pasatoni asa las rohani nang
akka pangula. Jadi do di bunang tahun di Jakarta ketua Rapat Padita tung dingga baik kamu nabah akka hamuna sia dongan sabadunginin na tuhami. Do hamuna sia Jakarton asa lambui dus di parbala jotai lambui to ruson mardalan tuak katiki naron imana hinirim niak kadongan na di bona pasugit ala nido ba ala di kota ibaya di sonari ba di somma eska sekali omma ibagi homma ditulis ka homma alaina di bona pasugit kadang sa eska pidang bui parbala jooni ima silakona akka amang nuaing jadi ang nuaing nunga dusbe nunga lasbe rohani akka dongan padita na di bona pasugit atok tahalas somay akamang inang doh nang di pestata di pasapuluh 2 tahun huriata ke Bandung Ropormanda mulo to tabay pe ba dakki peng natatay alay ala di batado harwani pasu-pasu ihaki dohami akamanginang mas tupa kita sian hita tu hita doi di pengembangan di pengerbangan ni huriaon ala ni unang ganggu hamang unang ganggu hita parhalado molo pe 55% tu pusat 45% di hita mardala donai ngabula 2 mardala do dia ka program mardala do dia ka pokubasion dang gabi sumurut hami rupani manang sumur parhalado daong ho do mardala dia ka nang program dia ka diakoni akka marturia koinonia nang pasikola mingguon nang akka pokubasion di tonga-tonga ni nang huriata alani lasmarohatta kamanginang manupahi nang ulautay di batado haruruan ni pasu-pasu atong marhiti nang jamiton di borhati dohita akka amang inang milikilah kedekatan dengan Allah milikilah kemistri dengan Allah maka engkau akan bisa berdialog dengan baik dan bisa berdialog dengan dekat sekali dengan Tuhan dan menyampaikan segala sesuatu yang ada di dalam dirimu kepada Allahmu sebab ia akan mendengarkanmu Bapak Ibu Saudara paduahom marhite jamiton Tuhanlah sumber kasih karunia itu biarlah kasih karunia Allah itu melekat untuk setiap kamu sebab pribadi yang diberkati oleh kasih karunia itu akan mendapatkan penyertaan Tuhan hari lepas hari dan mendapatkan jaminan kehidupan bukan saat ini saja Bapak Ibu tetapi sampai nanti sampai kekekalan juga Tuhan menjadi sumber kasih karunia kepada kita. Yang ketiga Bapak Ibu lewat firman Allah jangan pernah berjalan tanpa Tuhan song simu sana kaningan. Jangan pernah mengalami kehidupanmu dengan tanpa Tuhan Allahmu. Sebab ketika engkau menjalani kehidupanmu tanpa Tuhan maka dipastikan langkahmu, langkah kita Bapak Ibu menjadi papah, menjadi dipastikan mungkin berhenti, mungkin tertatih-tatih Bapak Ibu. Yang keempat, jadilah lewat firman Allah pribadi seperti si Musa. Dia selalu meminta kepada Tuhan. Dia tetap Tuhan yang memberikan perlindungan, jalan, bimbingan kepada bangsanya, kepada umatnya atong songni mahita. Jadilah pribadi Musa yang selalu dekat dengan Tuhan, yang membimbing nah manguluk kita di tonga-tonga ni ngulutan nuaing sugut rudi saliling nililingna. Amin martang yang mahita. Mauliate marohanami Tuhan marhiti hatami. Molo so mardunga toko hapi Tuhan. Daktar baik kami mardalan di tonga-tonga ni hasia ngonon. Bodoh kami rah berhenti, bodoh kami tertatih-tatih, bodoh kami terhenti. Alai hodo di bata na manguluh kami, na membibik kami. Songon pangidoan di si Musa na julo lahu mangrudihon, mabuan bangsoi siat tanu misir tu tanu kanan. Ikon rapon hodo di bata di dok ibana manguluhon, membimbing, mangrudihon bangsoon. Imanuhon nami Tuhan, iko koma dengan nami manguluhon di tengah-tengah ni keluarga,
asa tong keluarga na berbahagia. Songoni di tengah-tengah ni aka instansi, di tengah-tengah ni aka aktivitas, di aka pelayanan ni huriam. Songoni nang di bangso doh negara nami, sai homa Tuhan manguluhon aka partugi ni bangsoon, asa hot di bagasan suasana damai doh lasni roha ali Tuhan. Iko koma manguluhon na kuriamot Tuhan, asa gabi huria na marsinodang hari Bandung Reformanda, dia ka program di tengah-tengah ni huriam naung mardala di tikion laos skala prioritas tu aka sekolah minggu doh udung du kami ali Tuhan nang tu aka naposo bulung ni huriam. Tuhan patu pamai lihum madihami hasadaun na marsadaun song ni Tuhan nang di patu pahuriam sentralisasi keuangan ni huria Tuhan. Takas mahulu po kami las rohanami Tuhan manupahi asalambui sada nang parbalajoon ni akka pangula nago tiki dang mangida inganan doh partikia be alanunga dihadus-dusan ni parbalajoon marhiti uluan ni huriam nunga takas Tuhan di jalo hami Tuhan nadi bonapasugit dos nang di akka kota. Asa buitu tu masih sagian marhiti panupahion lasni rohan yak karuas ni ram songon hatami Tuhan hodo debata haroroan ni pasu-pasu. Tuhan adalah sumber karunia di setiap kehidupan kami atong saile honomur Tuhan maruseusi aka pasu-pasu dia kana pahul kami i sikak na marhiti hai pasun gugu do lasni rohan nang aka pinopar na burju na marhapor siaon nang diho ali Jehovah nang di aka program ni huriam pe Tuhan pasu-pasu ma nang luhu na nuluhon ni aka panitia Tuhan lama bain aka basement dohot nang aka tu parsikula minggu di aka pelayanan na prima dope ali Tuhan songoni disakapi huriam Tuhan marhiti rapot huria imane tanggal 10 sia mareto Tuhan patu paun nami ma nang pesta ulang tahun ni huriam make Bandung Reformanda songoni Tuhan nang aka kegiatan atong pasuk-pasuk kapanitia nami nabui mangula nang di situhan rapdo parado doho na tinupahan na niulupon ni sudi akaruas ni huriam di hakai Bandung Reformandaon atong pasu-pasu sudi Tuhan akalon yaman nami na nami disalut akan namaragami gabi haroruan ni pasu-pasu sian ho ali Tuhan di tengah-tengah ni akka ulaw nasida di akka ragam-ragaman ni pasu-pasui mangido kami Tuhan dia kana marsai tongon o mamangalihon nang hamalumon o Tuhan Jesus na gabi padoni di nasida itong atongan ni akka parsahiton atong mauliati maruhanami mangido kami Tuhan say urasi mahami sian akka dusa pason nami asalam talup kami gabi hajaluan ni barita nauli dohot nang habaoran ni pasu-pasu na siakoy Tuhan di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan tahut papungupiliak kita. Nang naso
Tatangya koma peliata ali di bata amanami na di banwa gijang hodo harorwan ni salhut si lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupa saat hami masian na nilehom mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asahu parhasia kami pilianon pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni silehon lehom mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliaman namin na di banwa gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say South Malomo ni Roham di banwa tongaon, songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa darion, hanguluan siap hari, sisa madusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. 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 Horas madhita.